Astagfirullahaladzim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. الفاتحة بنية القبول تمام كل سر ومأمون وصلاح شأن ظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته إلى أصحاب الكرام، خصوصا سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعد، سيدنا مغفور، ثم قطب العروف أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان الهمداني، ثم الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم صاحب المدار السلام الشيخ محمد كشف أنور بن حاجي إسماعيل، المسلم مغفور، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا إلى شيخنا الشيخ عبد الشكور بن بدر، المسلم مغفور، ثم إلى شيخنا سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني سكومبول، المسلم مغفور، ثم إلى شيخنا الشيخ محمد زين بن تاشفين، موصولهم وموصولاتهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلينا درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم، ويحمينا بهم أيضا في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم. وأن الله يمن علينا بالشفاء والعافية وجميع الأنوار والدينا، خصوصا لمشايخنا في معهد العلي، لمشايخنا في معهد دار السلام، تفريج كروبهم وشفاء مرضاهم وقضاء حوائجهم من خير الدنيا والآخرة. بتيسير كل عسير إلى هذه النية وبكل نية سلفنا الصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. خير البرية سيد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Supaya kita amalkan membaca, kita membaca Qul huwallah 11 kali lah. Terus kita membaca sholawat kena lawan Nabi 11 kali. Kita baca. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Insya Allah kena, belum tahu lagi lah apa kena kita membaca, kan hari Jumat lah, mungkin kita bisa membaca Mafatihul Asrar kah, kan gitu. Salawat-salawat nang ringkas-ringkas silakan, insya Allah kita baca. Kita meneruskan lagi, semalam kada habis lah keterangan tentang apa, tentang keutamaan Suratul Ikhlas lah semalam. Semalam kisah bahwa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diselamatkan Allah dari kejarannya Suraqah lah semalam. Suraqah kalau namanya. Jadi wadah kita di Indonesia ya, bila orang hendak mengambil napa aja itu digarani dengan serakah ya. Jangan-jangan serapannya dari Suraqah lah. Serakah lah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Fa inna asdaqal hadits kitabullahi ta'ala wa khairal hadyi hadyu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurillah, pada pagi hari ini kita bisa kembali meneruskan kajian kita, dan kali ini kita membahas tentang hadis Mawaiz Al-Usfuriyah, kan? Hadis nang masih menjelaskan tentang hikayat hadis yang ke-16 lah dari fadilah atau keutamaan atau keistimewaan daripada Suratul Ikhlas. Nah, kali ini kita membahas tentang bahwa Suratul Ikhlas ini itu bisa menjadi panambal lah bagi hutang. Nya, ya Allah lah, masya Allah lah, wahini lah. Wahini urang mengeluarkan dana jor-joran, dana nang besar lah untuk mempromosiakan apa gasan mahutangi, baik nang lewat sekali tekan maupun dengan macam-macam. Ada nang datang ke rumah-rumah, ada nang datang lewat napa, lewat sponsor di YouTube, di Facebook, di well-well napa aja media sosial itu nggak ada napa, ada sponsor titik-titiknya gitu nah. Karena napa? Karena hutang itu menghasilkan yang luar biasa lah memang gitu nah. Dari sisi dunia, munnya menjalankan hutang dengan per 10%, ada nang per berapa, itu bisa jadi kekayaan. Masalah napa? Masalah akhirat lain pulangnya urusannya pulang. Nah, tambah lagi kalau sisi akhirat kan hutang itu, selama hutang tu kada dibayar, selama itu jua napa, urang nang mahutang itu inya dapat rahmat. Jangan jua basilah kada bayar kan, supaya urang tu dapat rahmat, jika dosa kita bayar itu jangan jua. Jadi banyaklah keberuntungan dunia lawan akhiratnya kaitu nah, dari sisi napa urang nang kawa mahutangi kaitu nah. Nah, tapi hutang ini pun berisiko sampai akhirat. Nya ada sebagian orang mengira hutang tu bila sudah meninggal habis aja sudah, apa-apa jua. Tu kaya kredit rumah lah. Inya meninggal dianggap napa ya? Impas ya, lunas. Tapi bedanya dengan apa? Dengan akhirat itu selama hutang tu kada dibayar, maka risikonya terus sampai apa? Terus sampai ke akhirat. Ya, karena di sana kena kadada lagi bahan nang kawa digunakan untuk membayar, maka nang jadi pembayarnya kena adalah apa? Adalah pahala nang kita miliki lah. Munnya kebalikannya pang, pahala habis sudah, kada bisi lagi. Maka kena dosa dari urang nang napa, nang mahutangi itu inya kena nang napa, nang menanggungakan. Naudzubillah. Nah, makanya itu pang lah, bapikir dua kali kita bila handak bahutang. Tapi bila sudah kepepet dan kadada lagi jalan keluar, maka kita bahutang dengan niat untuk membayar. Inya hutang itu kalau menurut dalam hadis-hadis Nabi, kalau urang tu berniat handak membayar, insya Allah kena dimudahakan Allah aja jalan untuk membayarnya. Bahkan apabila inya niat dengan kuat handak membayar dan ternyata inya meninggal kada sempat terbayar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kena nang membayariakannya, sehingga pahalanya kada ditarik kena. Nah, kalau urang nang dengan sengaja berutang, biar aja dulu berutang, jar itu urang sugih aja kada usah dibayari, napang sugih banar tapi apik ja misalnya. Nah, maka ini teruslah risikonya akan terus jalan. Terus berjalan sampai akhirat. Nah, ini di antara keutamaan Suratul Ikhlas ini bisa Allah gantiakan apa di dunia jua hutangnya tadi. Nah, ini kena kita bahas. Nah, seperti biasa, tadi bukan di mana? Nah, seperti biasa yang kita hormati, para habaib, para syarifah, para hubabah, dan para ulama, tokoh masyarakat, terutama jamaah kita yang berhadir pada pagi hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita terus apa, hadir di majelis ilmu, kita terus apa, terus istiqomah dalam menuntut ilmu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memanjangkan umur kita dalam taat ibadat kepada Allah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, dan cinta kepada wali-wali Allah. Dan semoga lah, sebagaimana nang dijanjikan Nabi bahwa orang nang talabul ilm itu Allah mencukupakan rezekinya. Mudah-mudahan, insya Allah. Nah, kita melanjutkan lagi kajian kita semalam, yaitu wa hukiya, ada sebuah hikayat atau cerita, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana jalisan ala babil Madinah. Bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sidin duduk di pintu Madinah. Kalau pintu tu berarti pintu gerbang kan, bisa jua tu lah. Belum kah? Wa fi riwayatin Nabi itu kan masih di atas kah? Oh, banyak kan lagi? Oh, sedikit aja kah semalam? Wala ahadun yushaqiluhu tu kah? Ikat ke situ aja kah? Oh, dam hatiku tadi habis sudah semalam itu lah. Ya, oke, kita ulang. Wa fi riwayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kan. Lamma kharaja ilal Madinati ijtama'a kuffaru Makkata ala babi darin nadwah wa hiya fi syuqqati Abi Jahlin. Itu kan. Dan ada sebuah riwayat yang menjelaskan bahwa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ilal Madinah, tatkala Nabi hijrah lah keluar daripada Madinah, ini kan kita tahu kisahnya tu lah. Kalau di dalam tarikh tu kisahnya, anu, Sayyidina Ali nang menggantiakan firasnya Nabi, pangguringannya Nabi. Nabi guring di situ dan diketahui oleh orang-orang kafir, tapi napa? Tapi Sayyidina Ali nang menggantiakan. Limbah itu pulang napa? Limbah itu lalu rumah Nabi ini dikepung. Ditunggu bila Nabi guring hanyar diserang. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak lain sehingga taguringan nang handak napa? Nang handak menyerang Nabi tadi. Bahkan kisahnya nih dalam riwayat, iblis nang kada pernah taguring, iblis waktu itu benampaknya kaya manusia, nang kada pernah taguring, malam itu taguring jua. Dan kisahnya iblis itu tahu bahwa inya taguring itu karena Nabi pas lewat tuh diumpuri Nabi pasir di kepalanya, maka kada ada nang kawanya. Itu kisahnya, riwayatnya adalah dalam apa, dalam kitab Tarikh Nurul Yakin gitu lah. Itu kisahnya tuh. Nah, hanyar kita lanjutakan. Jadi Nabi ini kan keluar dari Madinah itu bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dan seorang panunjuk jalan. Nah, di sini termasuk kenapa jadi Al-Fakir bisi anak ngarannya Asma, itu karena ini kisah ini lah. Jadi Nabi kan itu seandainya Nabi itu kada mengerti napa, telik sandi, kada mengerti kaya apa cara napa, cara lari, maka aturannya Nabi itu lari langsung aja menuju Madinah. Ada ini Nabi berbalik naik dulu ke atas, nah seolah ke jalan yang berlawanan. Jadi kan kada mungkin orang hendak lari menuju satu tempat, tentu tempatnya itu tuju ke situ aja sudah. Gitu. Ini bagi orang yang kada paham napa siasah, kada paham napa nang kayak apa caranya trik untuk menyelamatkan diri daripada serangan gitu. Sedangkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu bisi ngarannya napa sifat nang semua nabi-nabi diberikan Allah, yaitu fatanah, cerdik Nabi itu. Sehingga Nabi larinya itu di jalan nang berlawanan. Kada lewat pesisir Nabi gitu. Makanya akhirnya Nabi sampai ke gunung, bukit napa? Gunung, bukit, jabal napa? Jabal Nur ya. Kalau nah di situ ada napa gua Nur lah gitu. Nah, sehingga Nabi ke sana gitu nah. Larinya ke sana, berbalik menuju ke arah Hudaybiyah. Nah, singkat cerita, limbah Nabi tu lari tadi, hilang sudah Nabi ini, maka akhirnya berkumpulanlah atau rapat pleno lah. Ijtama itu rapat pleno. Kuffaru Makkah, orang-orang kafir Makkah saat itu, ala babi darin nadwa. Itu di pintu napa? Darin nadwa. Napa? Wahiya fi suqqati Abi Jahlin. Itu di gangnya napa? Abu Jahal, di situ berkumpulan. Wa qalu, kemudian mereka berucap, ujar pembesar-pembesar Quraisy tadi, ujar pembesar-pembesar kufar tadi. Wa qalu man yaruddu Muhammadan, man yuraddu, man yaruddu aja gin mengembalikan. Man yaruddu Muhammadan ilaina au ra'sahu nu'tihi mi'ata naqati humra'a saudal hibti. Siapa nang kawa membulikakan Muhammad kepada kami atau kapalanya, maka kami beri hadiah 100 onta nang warna merah, nang matanya hirang. Nah, nang hitam biji matanya ini tuh larang banar, biasanya kan biji mata kuda tuh biasanya ada birunya, itu hitam. Jadi ini jaka bahasa wahini tuh mun diukur-ukur kisah napa, diukur-ukur lihat urang sugih nang katuju benampakan lagi di video-video talah, kaya Sultan Andara misalnya. Mobilnya napa nang larang misalnya sampai 8 sampai 9 miliar misalnya, kaya Ferrari misalnya. Nah, modelnya kaya itu pang. Kalau di zaman Guru di Sekumpul, waktu sidin hidup, tuh sidin bisi motor, napa, mobil sidin tuh, mereknya napa ya? Napa ya merek sidin bahari ya? Anu, ada ingat lah. Nah, apa ngarannya? Itu nang jarang urang bisi di zaman itu. Sidin membawa duitnya bakoper hibak lah waktu itu. Ngarannya tuh lah. Kada ingat ngarannya nah. Padahal rancak aja melihat, tapi kada ingat ngarannya, kada kawa. Nah, pokoknya onta nang larang tah. Jaka ibarat onta biasa harganya 4-5 juta, itu bisa sampai 40 sampai mungkin bisa ratusan juta gitu harganya. Dan dapatnya 100 bila kawa membulikakan Nabi atau kapala Nabi, artinya nih, biar mati tetapi kawa membawa kapalanya, itu pun apa? Itu pun dapat hadiah 1000. Faqama rajulun yuqalu Suraqah. Lalu berdirilah seorang laki-laki. Urang menyebut urang tadi namanya Suraqah bin Malik. Suraqah ibnu Malik. Wa qala, lalu inya berucap, "Ana aruddahu ilaikum." Aku kena nang membulikakannya lawan bubuhan pian. Wah, jadi ini jago nih katanya. Fadhamanu hadhil amwal, maka napa? Maka mereka mengumpulkan harta tadi. Fakharaja khalfahu. Nah, singkat cerita nih, kisahnya ini disingkat banar lah. Lalu mereka mengejar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di belakang Nabi. Wa adrakan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya Suraqah tadi berhasil napa? Berhasil menemukan Nabi. Gitu. Ada kata asalnya memperdebati lah, sampai menemukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasalla saifahu liyaqtulahu. Lalu inya mencabut pedangnya untuk napa? Untuk membunuh Nabi. Fasakhkharatil ardu li amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amara arda famakkathu fatasaffala rijlu farasihi fi farasun, farasun ya Allah kada beres-beres kena bilang fil ardi ila rukbati. Nah, limbah inya napa? Limbahnya sudah mencabut parang, lalu handak napa? Handak menimpas Nabi. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada bumi untuk napa? Untuk menarik batis napa? Batis kudanya. Wah, famakkathu, limbah ditarik oleh bumi, terperosoklah napa? Kuda tadi. Fatasaffala rijlu farasihi, maka terperosok, tenggalam napa? Batis kudanya sampai napa? Sampai rukbah, sampai lintuhut. Jadi sampai lutut kudanya nih. Cabur. Tacabur kudanya handak mengejar Nabi. Maka tadapatnya sudah lawan Nabi nih. Faqala, lalu jar Suraqah nih, "Ya Rasulullah," biasa orang perlu menyambat Rasulullah. "Ya Rasulullah, al-aman, al-aman. Ya Rasulullah, anu, kita berdamai aja. Kita berdamai aja," kayak ibarat bakalahi itu napa, angkat bendera putih. Berdamai aja kita, berdamai. Tapi napa kelakuan Nabi? Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa anjahallahu ta'ala fasara sa'atan. Ini kan itu sampai situ dulu. Lalu Nabi berdoa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya napa? Supaya kuda ni tadi terangkat pulang. Sudah ai. Limbah itu napa? Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa anjahullahu. Lalu Allah menyelamatakan si Suraqah nang tapelanting tadi, kudanya tinggalam batis tadi. Fasara sa'atan, imbah itu berjalan pulang. Lalu limbah sudah berjalan pulang pang, summa salla saifahu, imbah itu mencabut parang pulang. Nah, kurang ajar lah. Diselamatakan, limbah itu handak membunuh pulang. Napa jurang ngarannya nih, ngarannya manunjul kendaraan mogok kah? Manunjul kendaraan mogok, sorang menolongi, inya menjajak. Bangat nih. Wa arada qatlahu, mbah itu handak membunuh lawan Nabi. Tapi taulang pulang, fatasaffala rijlu farasihi fil ardi, limbah itu taperusuk pulang kaki napa kudanya tadi ke bumi. Hatta, sampai-sampai, akhadhathul ardu ila surratihi, sampai-sampai ditarik bumi sampai tikas pusat anunya, kudanya. Tadi likas lintuhut aja. Ini sampai tinggalam sudah batisnya, kayak apa? Nah, faqala, limbah sudah menerima kenyataan kada kawa jua menyasah lawan Nabi, lalu berucap pulang lawan Nabi, "Al-aman, al-aman. Anu, kita berdamai aja, kita berdamai. La af'alu ba'da hadza syai'an. Aku kada bakal menggawi napa-napa lagi. Pokoknya aku hari ini janji nah. Insya Allah." Tak baru tahu insya Allah lagi. Bujuran nah, kada lagi menyerang pian. Ya, bahasa kita kayak itu. Fanakasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi menunduk. Menundukkan napa, ra'sahu, akan kepala Nabi, sakitatan malian. Nabi berdiam, kemudian Nabi napa? Berdiam sebentar. Fanazala Jibrilu alaihi salam, lalu turunlah Jibril alaihi salam, wa qala, lalu Jibril berucap, "Qul ya Muhammad, huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nah, ini turun ayat Qul huwallahu ahad nih. Turun ayat, katakan wahai Muhammad, huwa, dia itu adalah Allah, Ahad, yang esa, Allahus Samad, yang perkasa, yang kawa menolong, lam yalid, nang kada melahirkan, walam yulad, dan kada dilahirkan, walam yakun lahu kufuwan ahad, dan Allah itu kadada sasamaannya atau kadada bandingannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul, limbah itu baca pulang, jar malaikat, "Fatirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min an'ami azwajan, yadra'ukum fi, yadra'ukum fi." Jadi, anu, padahakan jua, "Fatirus samawat," Allah tu nang menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi, "ja'ala lakum," nang menjadiakan Allah, "lakum," bagi kalian, "min anfusikum," dari diri kalian, "azwazan," berpasang-pasangan. Kemudian, "wa minal an'am," dan daripada binatang ternak, "azwazan," itu bisi jua napa? Bisi jua pasangan. "Yadra'ukum fihi," yakni khalaqakum fihi. Maksudnya Allah menciptakan fihi, padanya tadi, ai fir rahim, di dalam rahim. Itu nang maksud fadzara'u fihi itu. "Laisa kamitslihi syai'un," artinya padahakan jua lawan Suraqah nih, bahwa Allah Ta'ala itu kadada kamitslihi, tidak ada persamaan, syai'un, sesuatu pun, wa huwas sami'ul basir, dan Allah itu Maha Mendengar, Basir, dan Maha Melihat. Imbah itu pang, limbah ayat itu tadi turun, lalu faqala Suraqatu, lalu Suraqah tadi baucap lawan Nabi, "Ya Rasulullah, a'rid alayyal Islam." Ya Rasulullah, coba pang jelasakan lawan aku ni tentang Islam. Fa'arada alaihi al-Islama, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjelasakan tentang Islam. Fa aslama wa hasuna islamihi. Lalu si Suraqah tadi berislam dan bagus keislamannya. Ha, nih urang nang handak membunuh Nabi berkali-kali. Makanya di situ pang lah kan, jadi bahari tuh guru di Sekumpul tuh lah. Sidin memadahi banar kita, walaupun apa, kaya apa kelakuan urang, kita kada bulih memvonis bahwa urang tuh selamanya perilakunya kaya itu. Makanya didoakan, dinasehati, itu aja tugas kita. Sisanya itu terserah Allah. Coba ini bayangkan, kan ada tah hadis Nabi nang "Man 'ada li waliyan faqad adzantu bil harbi." Itu kan hadis riwayat Bukhari nang qala Allahu ta'ala jar Nabi, artinya tuh hadis qudsi tah. Siapa nang memusuhi urang-urang nang aku cintai, jar Tuhan, maka inya menyiapkan berperang lawan aku, lawan Allah Ta'ala maksudnya. Nah, ini Nabi lagi dua kali kada gampang-gampang. Sakali gagal, nang kadua pulang. Sampai taperusuk napa kakinya nih ka dalam bumi. Hanyar napa? Hanyar inya bisa menerima keberadaan Allah. Nah, ini kita, kalau kita tahu dari sini, maka kita jangan pernah putus asa dalam mendoaakan lawan urang nang menzalim kita kah, lawan urang nang napa, apalagi mun lingkungan saurang lah, tetangga kah, keluarga kah. Nah, mun sudah dinasihati kada kawa, maka sudah ai, kita berdoa ai lagi. Mendoakan jiran, tetangga, supaya jangan sampai napa. Karena ada hadis Nabi lah, bahwa surga dan neraka itu terletak pada jirannya, gitu. Nah, sampai gitu tuh lah. Mana hadisnya tuh? Jadi, hati-hati banar kita lawan tetangga. Intinya kita berbuat baik, kita mendoakan. Nah, ini kan kisah nih, bahwa turunnya Suratul Ikhlas itu termasuk saat napa? Saat Suraqah ini mengejar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkali-kali. Kalau di dalam mana tuh lah? Di dalam Tarikh Nurul Yakin itu kisahnya siapa nang mun ini nah, aku nang maangkat pedang gasan ikam nih, lalu aku handak membunuh ikam, siapa nang menolong? Kalau tadi waktu napa? Waktu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dikejar, Nabi bisi ingkutan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan ketika parangnya di tangan Nabi, lalu Nabi handak membunuh lawan inya, inya baucap, "Kadada lagi nang kawa menolong ulun kecuali pian," ya Allah. Berarti menurut ya kita rasanya bilang. Nah, kemudian ini lagi satu lagi hikayat, nah, nang mengisahkan tentang keutamaan atau keistimewaan daripada surat Al-Ikhlas. Wa hukiya anna Nabiyya alaihi salam kana jalisan ala babil Madinah. Dan ada satu cerita lagi bahwa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau sedang duduk napa ala babil Madinah, di pintu Madinah. Napa? Id marrat janazatu rajulin. Sakalinya, itu sakalinya, ternyata sakalinya nih, limbah itu ada urang nang manggotong atau mambawa janazah laki-laki. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi bertanya nih, "Hal alaihi dainun?" Urang ni bisi hutang lah? Faqalu, lalu bubuhan yang membawa tadi menjawab, "Alaihi dainun arba'atu darahima." Urangnya ada bisi hutang, hutangnya 4 dinar. 4 dirham lah, 4 dirham. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi bersabda, ujar Nabi, "Sallu," sembahyangan aja, "sallu alaihi," sembahyangkan aja bubuhan ikam. Buhan ikam aja menyembahyangkan. Nabi kada nih. "Fa inni la usalli ala man kana alaihi dainun." Dan aku, jar Nabi, kada menyumbahyangakan urang nang bisi hutang. Nah, jadi Nabi kada menyumbahyangkan urang nang bisi hutang. Sedangkan dalam riwayat lah, ada kisah bebinian apa dalam Sahih Muslim itu lah. Kisah bebinian yang mengaku inya bezina dan inya hamil. Jadi terbukti bezinahnya. Tapi nya Nabi kada meherani, sekali inya bepadah Nabi kada meherani, tiga, dua kali Nabi inya bepadah Nabi kada meherani. Sampai pada akhirnya nang ketiga kan jadi ikrar tuh, kuat ikrarnya, maka jar Nabi, "Kam bulik dulu ke kampung." Ya, kisahnya urang badiah pang lah, urang apa, pinggiran kota lah istilahnya. Lalu akhirnya bila sudah beranak kena ke sini pulang. Dan akhirnya napa? Dilakukan hukuman rajam. Diandak di tengah jalan, di jalan nang banyak urangnya, kayak kita di muka situ lah, di simpang tiga situ misalnya. Ditabukakan lubang sampai segulu, kepala aja cungul, itu dilempari sampai mati. Wajib melemparnya nah. Kalau dalam hukum Islam itu wajib melempar. Bila kada melempar berdosa sampai mati. Tapi limbah tuntung Nabi kisahnya menyumbahyangkan. Nabi nang menyumbahyangkan, Nabi nang mengimami. Jadi sahabat kan kalau dibandingkan ini urang bisi hutang aja dianggap kada biasa aja, kada dosa besar. Tapi Nabi kita kada menyumbahyangkan. Sedangkan urang nang napa, nang jelas-jelas menggawi dosa besar berzina, itu Nabi nang jadi imam. Atau ada salah riwayat nang lain kisahnya kenapa Nabi jadi menyumbahyangkan dia, karena urang nang sudah melaksanakan hukuman sesuai dengan hukum syariat atau hukum Islam, maka dosanya pintangan nang digawinya tadi diampuni Allah. Misalnya inya nih tadi kan bezina, lalu inya dirajam sampai mati. Nah, maka dosa bezinahnya tadi hilang. Karena inya sudah melaksanakan hukuman Allah gitu. Nah, karena itulah Nabi menyumbahyangkan. Tapi urang nang bisi hutang itu syafaat kada kawa menolong. Pahalanya kada kawa menolong. Kenapa garang? Karena Bila kesalahan kita lawan Allah, itu kita tinggal bertaubat aja selesai. Tapi bila kesalahannya lawan makhluk, itu terus dihitung sampai apa? Sampai kiamat. Karena selama kita kada menyelesaikannya di dunia, maka sampai kiamat kena itu terus berjalan. Tinggal kita menggawi lagi nang disuruh Allah. Apa? Apa? Nang inna, innal kah, innama, ingat ke mukanya kan? Innal hasanata yudhibnas sayyi'at. Sesungguhnya napa? Hasanat, kebaikan-kebaikan itu atau amal saleh itu, itu mahilangakan tunggal dikitan dosa atau kesalahan nang pernah dilakuakannya. Nah. Kalau menunggu akhirat, kada kawa lagi. Kita di dunia minta maaf lawan urang, urang maafi kada urang maafi, bila kita sudah memohon ampun, itu sudah napa, kita melaksanakan perintah Allah. Nah, sedangkan kalau di akhirat, itu kada kawa lagi. Tidak ada lagi nang kawa menolonginya. Itu pang kenapa jadi kita berhati-hati banar adalah bila permasalahannya lawan makhluk, bila permasalahannya lawan Allah, itu kita bertaubat, berjanji menyesal, kada mengulang lagi, itu sudah. Tapi bila ada hubungan hak adami, hak manusia, maka kita harus mengembalikannya. Ini sudah kita bahas. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu jar Nabi, "Sallu alaihi, fa inni la usalli ala man kana alaihi dainun arba'ata darahima." Ayo ikam situ, jar Nabi, sumbahyang-akan buhan ikam. Aku kada menyumbahyang-akan urang nang bisi utang sampai empat napa? 4 dirham. Famata walam yuaddiha. Limbah itu Nabi meninggal dan Nabi kada menggawiakan apa, urang tadi napa, meninggal dan napa, Nabi kada menyumbahyang-akannya, kada melaksanakan apa, kada membayar. Famata wa, tadi salah tadi, alaihi dainun famata, maka mati urang nang bisi hutang tadi, walam yuaddiha, dan inya kada membayar lawan hutangnya, kada mau Nabi membayarkan. Fanazala Jibrilu alaihi salam, lalu Jibril turun. Faqala, lalu Jibril, waqala, lalu Jibril baucap lawan Nabi, "Ya Muhammad, innallaha azza wa jalla yaqra'uka salama." Hei, wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala mangucapkan salam lawan pian. Limbah itu, wa yaqulu, dan apa? Dan Allah berfirman, nah, ba'atstu napa? Jibrila, aku mautus Jibril bisuratin adamiyyin, dengan rupa manusia. Wa adda dainahu, dan malaikat Jibril tadi mambayariakan hutang urang nang tahutang tadi. Ini nih. Jadi ujar Jibril mendapati Nabi, pertama-tama dulu Allah mengucapkan salam lawan pian. Limbah itu ujar Allah, Allah mautus malaikat Jibril dengan rupa manusia mambayariakan hutang urang nang tahutang tadi. Nah, itu. Lalu Nabi betakun, faqala, lalu terus Jibril tadi menerusakan. Faqala, lalu ujar Jibril pulang, "Qum fasalli fa innahu maghfurun lahu." Yuk, lakasi ikam bangun, sumbahyang-akan urang tadi. Karena napa? Karena fa innahu, karena urang tadi maghfurun lahu, diampuni Allah gara-gara napa? Gara-gara Jibril tadi membayariakan hutangnya. Nah. Limbah itu pulang. Wa yaqulu, lalu Nabi betakun lawan Jibril. Oh, apa tadi? Wa yaqulu, dan ia berkata pulang, nya si Jibril tadi. Man shalla ala janazatihi ghafarallahu lahu. Siapa nang menyumbahyangakan lawan jenazah orang tadi, Allah maampuni dosanya. Wah, sampai kaya itu, Pak. Itu bocah. Wa qala Nabi, nah ini nang Nabi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi baucap manakuni Jibril, "Ya akhi, ya Jibrilu, min aina lahu hadhil karamah?" Dari mana urang ini baisian keistimewaan, baisian kemuliaan? Maka urang ini di waktu hidupnya bisi hutang 4 dirham. Sedangkan apa? Sedangkan inya hutangnya tadi dilunasiakan oleh Jibril nang menyerupa manusia. Napa garang gawian urang ini jadi luar biasa nih inya dibari Allah? Sakalinya lalu ujar Jibril, faqala, lalu Jibril menjawab pertanyaan Nabi. Li qiraatihi, karena inya membaca, li qiraatihi kulli yaumin, setiap hari napa, mi'ata marratin, 100 kali, surata qul huwallahu ahad. 100 kali inya amalannya membaca suratul Ikhlas. Ini handaknya menggawi ini. Mendangar, Pak. Li'anna fiha, karena di dalam surah Al-Ikhlas itu bayana sifatillahi ta'ala, menjelaskan tentang sifat-sifat Allah Ta'ala, wa tsana'a alaih, dan di situ memuji lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril mengisahkan. Qala, lalu Nabi berucap. Masih Jibril tadi lah. Qala, lalu ujar Jibril pulang, qara'aha, urang tadi, jar Jibril, membacanya fi jami'i umrihi marratan wahidatan. Semua sekali umurnya nih, inya membaca sekali aja. La yakhruju minad dunya hatta yara makanahu fil jannah. Nah, harga mengapa? Siapa nang membaca suratul Ikhlas sekali aja seumur hidupnya, kada keluar daripada dunia, bahasa kita kada, matinya pasti di iman. Hatta yara, sampai inya melihat makanahu fil jannah, tempatnya di surga. Sekali lah. Walau membaca tiga kali kayak ini, baca 100 kali kayak ini. Ada urang ini nang napa, nang bisi hutang tadi, gawiannya membaca 100 kali setiap hari. Padahal sekali aja nih orang membaca suratul Ikhlas, inya napa, dibarii oleh Allah kada mati kecuali napa, kecuali inya sempat napa, sempat melihat tempatnya sudah di surga. Nah. Khususan, khususnya man qara'aha fi salawatil khamsi. Lebih lagi apabila, khususan itu lebih khusus lagi, tertentu lagi, man qara'aha, siapa yang membaca suratul Ikhlas, bis salawatil khamsi, pada sembahyang lima waktu, fi kulli yaumin, di setiap hari, fi kulli yaumin kada marrat, setiap hari sekali. Tasyfa'u lahu yaumal qiyamah, maka napa, Allah memberi syafaat atau menolong bagi orang tadi di hari kiamat. Wala jami'a, napa, aqrabaihi, kerabat-kerabatnya itu, mimman qad istaujabat alaihimun nar. Orangnya tadi nang napa, nang membaca sekali melihat dah tempat di surga. Bila membacanya setiap limbah tuntung sembahyang, maka Allah membalasnya napa? membalasnya itu tasyfa'u lahu. Inya bacaannya tadi atau membaca surat Ikhlas tadi menolong bagi urangnya tadi yaumal qiyamati, di hari kiamat. Wali jami'i aqrabaihi, dan pulang napa, dan seluruh kerabat-kerabatnya nang waktu napa inya hidup. Mimman qad istaujabat alaihimun nar. Sedangkan kerabatnya tadi nang aturannya wajib masuk neraka. Gara-gara bisi kula, bisi keluarga nang setiap tuntung sembahyang membaca suratul Ikhlas sekali, itu inya kawa jua membantu keluarganya nang dipastikan wajib itu dipastikan masuk ke dalam neraka. Nah, untung banar teh pang tadi. Mbah tinggal napa kita membagusi lagi bacaan Fatihahnya, bacaan napa suratul Ikhlasnya, supaya napa, supaya nang fadilat-fadilat nang dipadahkan Nabi itu mau bahasil. Ini kadang mau menyambung kada wasal. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi laju nih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Aturannya Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Aturannya dibujurakan makhrajnya, dibujurakan sifat hurufnya. Nah, hanyar napa? Hanyar maamalakan napa nang dipadahakan ini. Insya Allah lah mahasilakan. Insya Allah mahasilakan. Jadi salah satu keutamaannya, orang nih nang maamalakan membaca Qul huwallahu ahad setiap hari 100 kali, inya bisi hutang kada sampat tabayar. Allah nih di zaman Nabi mengutus orang untuk apa? Untuk menulungi lawan kita. Ini ya bahasa kita itulah Qul huwallahu ahad tadi itu jadi penolong bagi ini. 100 kali aja lah. Sedikit banar lah tadi 10, 5 menit sampai lah, sampai lah. Berarti munnya 100 itu anggap 5 menit kali 10 berapa tah? Setengah jam lah. Hah? Sejam. Itu lawas banar lah. Nang bacaannya bilang Bismillahirrahmanirrahim. Ui. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu bisa ya itu. Sejam. Mun kita yang Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bah, maka itu bisa apa? Untung aja lah 100 kali. Nah, itu Allah kena membayariakan hutang kita di dunia. Wah, fadilahnya adalah, ini fadilahnya, Bang. Jangan pastilah kita kada usah bayar, oh, sudah membaca Qul huwallah 100 kali saban hari itu Allah kena membayariakan. Jangan, jangan. Ini ngarannya fadilah. Di zaman Nabi tadi kan kisahnya malaikat Jibril datang berupa manusia membayariakan hutangnya. Amun zaman modern ini jangan kita paksaakan lah. Banyak aja berhutang namanya aja. Kenapa kira? Bah, aku sudah membaca Qul huwallah tiga, anu, apa, 100 kali sehari. Kena ada, kena sudah timbul apa, ada aja apa, surat tanda apa, tanda terbebas dari hutang. Nah, ini ngarannya memaksaakan kehendak. Kehendak kita, tapi biar kada malaikat nang marubahnya, boleh jadi kita gara-gara maamalakan suratul Ikhlas itu supaya kita kawa membayar, Allah mencukupakan rezeki kita, Allah melebihakan rezeki kita sehingga kita kawa membayar. Membaca tiga kali aja pahalanya sama lawan membaca apa? Sabukuan Quran. Apalagi apa? Apalagi 100 kali. Wah, masya Allah. Mudahan kawa kita lah begamat lah nih, bertahap lah. Ini kita ya paling kada 10 kali kah kita sebelum pengajian membaca dah. Ada jua taamalakan lah. Ini kita tuh lah bila digawi bebanyak tuh lah orangnya tuh insya Allah kuat lah. Pertama, terkadang kita bangga karena di tengah orang banyak supan kada membaca. Nang kedua, kena timbul keikhlasan gara-gara rancak membacanya, mun lagi hanyar sekali-sekali tuh rasa ada aja pang, rasa risih, rasa kada nyaman. Tapi bila sudah terus-menerus sama kaya orang belajar bersepeda. Lagi hanyar serius banar meninjak, karena kegancangan miring sebelah kiri jadinya rabah. Injak kiri malah jadi miring sebelah kanan, rabah. Tapi sudah terbiasa, balapas gin wani. Lagi hanyar belajar serius banar, kuitan mengiau aja kada mendangar. Cangang aja kada hakun, lalunya kanyang, munnya cangang di got ketemunya. Nah, itu contohnya kan. Jadi mudahan ya kita kawa taamalakan lah, begamat kita lah. Kalau misalnya kita sembahyang lima waktu lah, kan kita tuh rajin tuh di guru di Sekumpul bahari tuh lah, di wirid sidin tuh, baik itu wirid pendek maupun wirid panjang, ada tarus bacaan kulhuwallahnya lah. Nah, jadi pasti terbaca sekali. Mbah kita pang, ya umpat siapa? Kita kada bisa apa-apa, ya umpat sidin ya gitu. Umpat sidin, mudah-mudahan Allah menjaga, menjamin hidup kita supaya kada terhutang gitu. Kita baca barang sedikit mukadimah dulu. Kemudian kita meneruskan lagi al-hadisus sabi asyar. Ini hadis nang ke-17. An Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza maridal abdul mu'minu, amarallahu ta'ala al-malaikata an aktubu li abdi ahsana ma kana ya'malu, wa fi sihhati war rakha'i." Jadi hadis ini diriwayatkan Imam Abu Umamah Al-Bahili, ujar sidin apa? Sahabat Nabi lah radhiyallahu anhu. Idza maridal abdu, jika seseorang itu garing, orangnya tadi al-mu'minu, orangnya beriman, amarallahu ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan al-malaikata, akan malaikat, an apa? An aktubu, bahwa menulis di napa, li abdi, gasan si hamba nang garing tadi, ahsana ma kana ya'malu, sebaik-baik gawian yang dulunya digawinya. Fi sihah, waktunya sehat, warraha, waktunya lapang. Nah, saitu tadi. Orang nih rajin banar sambahyang sunnah misalnya. Atau orang nih rajin banar membaca Yasin. Garing, kada kawa lagi tabaca. Jangankan handak membaca Yasin, artinya aku melihat aja kada lagi. Apang apa? Raum jar panjanang. Jangankan handak sembahyang sunnah, sembahyang nang fardu aja gin ku kada kawa, ngalih banar nah, tangan baimpus. Baimpus tuh sah lah baudu lah? Sah kada? Kada. Mbah itu batayamum pang sah lah ya? Nah, kada jua bila kaul Imam Syafi'i, kaul kita dalam mazhab Syafi'i kan tayamum itu waktu membasuh tangan sama kalau kaya baudu. Walaupun ada mazhab lain nang kaya ini aja. Nah, sedangkan dalam mazhab kita Syafi'i harus mulai ujung jari sampai siku. Artinya seandainya inya baudu ya kada sah jua gitu. Batayamum pang kada sah jua. Mun kada sah, berarti kada sah sembahyang lah, munnya garing. Tetap inya wajib sembahyang selama syarat sah sembahyang ada padanya. Sama, sehat aja. Atau garing pang, tapi napa? Tapi akalnya bujur aja lagi. Kada napa? Kada melilu. Aku pernah lah, waktu lalunya Muhammad jalan. Waktu itu membawa kada Muhammad, Ahmad Syakir gitu, ke seorang dokter. Sakalinya kami ini tapaimbai lawan nini-nini nang nini-nini, nah, orang nyambatnya lah bila nini-nini, tapi aksi gincunya, pokoknya aksi lah. Dan sidin sarik banar bila anak sidin nang membawa tu diparaki urang. Apalagi babini. Ternyata, oh, ternyata sampai minantu sidin disariki sidin. Kalinya sidin ngelilu, dianggap sidin anak sidin tu laki sidin. Dan apa tahunya kan anak sidin tu bakisah karena sama-sama menunggu. Jadi kan, munnya masuk di anu, menunggu, aku mahadang di luar bakisahan, sakalinya rupanya itu kisahnya. Kanapa jadi cemburu lawan menantu sidin? Karena dianggap maambil laki sidin. Nah, berarti napa ngelilu. Kada sadar sidin, nah. Pantas aja sidin pakaiannya anu, baastilah gitu. Nah, sedangkan urang nang pakai dutuhurain, baudu kada kawa, batayamum kada kawa, maka dan basuci kada kawa, atau basuci aja ka WC aja jua, tapi napa? Tapi tetap kada dianggap suci awaknya, fisiknya. Kanapa? Ada luka, berarti bisi darah, darahnya najis. Apalagi urang nang sampai napa? Nang urang nang sampai bakamihnya kadang napa bahanu tadahulu sedikit pada sampai ka WC. Berarti pakaiannya kada suci. Bapang, apakah kada wajib sembahyang? Tetap wajib. Bahkan seandainya, naudzubillah, orang ada kalau rajin nang kecelakaan lalu lintas tuh, nah, jadi robot putih berataan, nah, awaknya, nah, bejarat, tangan begantung, batis begantung, kayak itu, nah, kayak itu aja. Tapi sadar aja, pikirannya normal aja. Wajibkah inya sembahyang? Wajib. Tapi inya kada kawa mahadap kiblat. Tapi inya kada kawa baudu, inya kada kawa basuci, pakaiannya belum tentu suci. Iya ngarannya sembahyang lihormatil waktu. Sembahyang karena menghormati waktu. Bah, mun pacang dikodo-kodo jua jadi baik kada sakali. Kodo lawan kada beda. Kodo mangganti sembahyang nang keluputan, nang ketinggalan. Sedangkan apa? Kada parai. Ya, apa caranya tadi? Ya, sembahyang menghormati waktu. Keberuntungan sembahyang menghormati waktu seandainya meninggal, kenanya dihitung sudah melaksanakan kewajibannya. Sedangkan kalau orang mengkada, artinya kada sembahyang sama sekali, makanya tetap bisi hutang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, amun anaknya perhatian, iya, amun anaknya faham, kena sembahyang sidin dikodoakan, puasa sidin dibayariakan. Orang kada paham jua. Kada menghitung kuitannya kada sembahyang berapa hari waktu di rumah sakit. Kada paham jua, meninggal, sudah ai, buat tutup, bacakan doa, dah ai. Kada tahu napa nang terjadi lawan sidin. Sidin bisi hutang lawan Allah gara-gara kewajiban ditinggalakan. Sidin bisi kewajiban lawan makhluk karena katuju banar bahutang. Jadi itu nang kita membuktiakan sayang kita kepada orang tua, supaya dipahami sidin ini sembahyang kah asalnya kada kah. Oh, sidin sembahyangnya asalnya dihormati waktu, dihitung berapa hari sidin garing, kena kodoakan. Ini dalam mazhab kita Syafi'i itu nang ada bulih hilah itu hanya menyembahyangakan, menyembahyangakan ja nang ada. Kalau napa, kalau mazhab Abu Hanifah kan sembahyang dikodoakan, anu sumpah bayar kafarat sumpah. Terus lagi napa? Dengan apa? Dengan qutul balad, dengan apa, makanan pokok. Nang akhirnya rajin supaya karena kada kawa lalu diisi amas rajin di atas napa? Di atas pukalnya, di atas nang disurungnya. Lalu dihadiahakan, dihadiahakan. Ya urang ada jua tu lah nang kada paham lah. Anu, handak bahilah. Tapi napa? Tapi mainjam. Mainjam, mainjam tu ariah kah? Ariah. Bautang kardun ya kah? Mainjam amas ya, gasan bahilah. Nah, bila mainjam itu kada sah lah. Kanapa garang jadi kada sah? Kan kena urang bahilah tu dibariakan. Nah, aku bariakan baras lawan amas nang sanilai harga baras ini gasan kafarah abahku nang katinggalan sambahyang. Ulun tarima ja. Tariknya, itu dibariakannya pulang wadah kawan nang lain. Soal pemberian bila barang pinjaman, ikam minjam kendaraan lalu ikam bariakan wadah urang, mau lah urangnya? Langsung jawabannya merugiakan. Ada nang ada. Jadi akadnya akad hutang lah. Hutang tu wajib dikembalikan. Oh, bulik aja bahutang amas. Munnya bahutang ngarannya qardun, bulih. Munnya baya ngaran, baya, baya kan? Baya amas itu haram karena riba. Napa nang dimaksud baya? Itu alat penukarnya sama-sama amas. Kaya urang bahurup amas, tulak ka pasar. Sorang bisi napa? Oh, jangan sorang lah, aku kada. Dan aku pakai yang mana? Buhan ikam misalnya nih, baisian cincin tatindih, remek, patah kada pang, baratnya kada bakurang, tapi bentuknya lucu. Asalnya bulat, jadi napa? Jadi angka 8. Lalu dibawa ke pasar. Bila dibawa ke pasar, nah, ini ulun handak ngini nah, ini pun ulun, berapa ulun menambah, nah, itu riba. Kenapa garang? Karena alat penukarnya ni emas, ni emas. Dan kena timbangannya belain. Inya syaratnya bila boleh benda ribawi harus mumasalah, sama jenisnya, mbah itu taqabud atau yadan biyadin, langsung maambil, jangan hadang dulu aku maambilakan dulu, jangan, kada kawa. Mbah itu harus dalam fi majlisil aqdi. Itu kalau syaratnya kan di majelis akad. Bapak kaya apa solusinya? Kan ada aja ulama sudah melajariakan. Caranya bukan barter atau buyu bahurup, tapi jual beli. Kaya apa jual belinya? Seorang jual dulu emas, maka urang alat penukarnya apa? Duit. Ya boleh aja kalau bila benda ribawi, alat penukarnya belain, boleh kalau belabih-labihan. Boleh kada? Boleh. Nang kaya bayarnya sabun misalnya, boleh lah. Boleh. Duit kan? Boleh. Nah, sudah clear sudah. Nah, karena pun ikam ada cacat, jadi ini segramnya 20.000, ikam ruginya kada apa-apa, ulun jua sudah. Sah sudah, bayar saja. Nah, mbah itu, nah, ulun handak nukar ini, nah, berapa harganya? Oh, ini harganya sama pang, timbangan sedikit, beda sedikit lah pada pun ikam tadi, harganya saini. Ulun tukari, nah, sudah, selesai, kada apa-apa. Tapi alhamdulillah lah di Martapura, nang aku melihat dah, rata-rata mau urangnya kaya itu nah. Inya sorang jual pun sorang, dan inya bayar cash dulu. Kada nang Jumlah hitungannya aja, hanyar kena napa, kena hanyar sisanya, kada. Tapi langsung dibayarnya cash. Imbah itu hanyar kita nukar lawannya. Nah, gitu. Gara-gara kisah apa tadi? Gara-gara kisah garing tadi. Bila Allah memang garingakan seorang hamba, Allah memerintahkan kepada malaikat, tulis napa bagi hamba aku itu, jar Allah, sebaik-baik nang inya gawi waktu inya sehat dan waktu inya lapang, atau waktu inya napa, kadada dalam kesulitan apa-apa. Nah, insya Allah nih rami banar nih kena hikayatnya lah, banyak banar nih hikayatnya lah, masya Allah. Dasar menyentuh lah kitab ini, dasar masya Allah, pantas saja. Bahari lah, oh, bahari, alhamdulillah dapat dah kitabku lah. Kitabku belajar dulu dah lawan Guru Noval lah, tamat balik lah. Imbah itu di Sekumpul, kada di Sekumpul pang, di Keraton, Guru Sekumpul dulu. Lagi aku masih di Keraton, sampat pulang sidin babulik lah ke Keraton, maajar setiap sore Jumat, kalau gitu lah. Sore Jumat lah sidin. Membaca apa? Kalinya kitab ngini jua nang dibaca. Oh, rupanya di sini selain daripada ada muatan hadis, ada muatan tafsir, ternyata hikayat banyak. Dan sebagian hikayatnya di zaman Nabi jua hikayatnya. Sebahagian ada nang di zaman salihin. Karena orang munnya mendangar hikayat ini kada tersinggung, mengisahkan orang malah. Bila kita padahi jadi kaum, wah, macam-macamnya itu, lalu bisa ada nang tersinggung gitu lah, penembakan gurunya aja, padahal kada bapistol. Jadi lakas tersentuh lah kita lah dengan mendengar cerita napa, inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. Nah, kena kita tarusakan lagi lah, wa fi khabarin akhar, dan ada kena lagi ungkapan hadis lah, nang idza maridal abdul mu'minu awil amatul mu'minatu ba'asallahu ta'ala ilaihi arba'atan apa, arba'atun minal malaika. Jadi urang nang garing tu ampat urang malaikat kena menggiringinya. Nah, ini kena kita bahas insyaallah. Sampai di sini dulu, ampun maaf, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita dalam surga bidari sabar hazini wa yudunya salafun salih. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyuban mu'minina 'anna wa la tarfa'u barakati ulumihim 'anna. Allahumma asturna ya Allah bi zatikal jamil wa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya rahim wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma ya maulana ya mujib ya hadirina ya mutawassilina ya taqdir hajat taqdi hajatina wal muslimin qarib. Wa sallallahu ala khairi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah.